kita makan mie ayam guys. Enggak ini. Ini kalau habis, kalau videonya nggak nutut, tak stop ya. Tapi tak habisin ya, pasti. Ngebazir kalau nggak dihabisin.
Buat apa-apa buat cobain buat ambil tadi buat mau apa Oh iya. gitu gitu Oke guys, video makan mie kemarin ya itu tak tak berhentiin pokoknya di menit ke-6 kalau nggak menit ke-7 menit ya guys ya. Soalnya itu aku gak kuat bener guys makan mie nya guys, gak kuat bener makan. Wah, mie nya tuh banyak guys bener kayak gunung guys. Nah, pokoknya tapi tak habisin guys sama aku, tak habisin pelan-pelan tuh guys ya. Mau yang nggak percaya atau nggak percaya, pokoknya silahkan ya, pokoknya itu tak habisin punya sama aku. Oke guys, sekian dulu video kali ini guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.